إلى حضرة النبي المصطفى سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأهل بيته شيء لله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ثم يا الله شهر قول الله المقدار وخصوص الحمد لله وسلم الحمد لله وخصوص الحضرة شيخ نصرا يتمشاهم بالرحمن والفرح ويعين علينا من بركاتهم وأسرار وأنوار وعلومهم شيء لله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ثم إلى حضرته ونعرفة ورزقنا وخصوصا حضرته ونكون من شيخنا وجلنا وصول وفروهم شيء لله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الفاتحة. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. وخصوصا حضرة حبيب الله من عذاب الحداد شيء لله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. وخصوصا حضرة جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات ومشارق الأرض ومغربها ورياضها من سيدنا آدم ومن الهوى إلى يوم القيامة شغل الليل والفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bismillahirrahmanirrahim. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, sebelum kita belajar membaca kitab Risalatul Mu'awanah karangan Al-Habib Abdullah bin Alawi Al-Haddad, maka kita terlebih dahulu datang kita ke majelis ini, majelis yang sangat mulia. Kita koreksi terlebih dahulu niat kita, duduk kita dalam majelis ini. Senantiasa kita tafakur kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita ini adalah seorang hamba yang penuh dengan dosa. Senantiasa kita ini dalam kehidupan kita ini banyak fitnah-fitnah, sehingga kalau kita ini tidak ditolong oleh Allah Subhanahu wa taala, maka diri kita akan terjerumus dalam dosa-dosa.
Maka hadirin dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, duduk kita di majlis yang sangat mulia ini, mudah-mudahan dengan kita duduk di majlis ini dosa-dosa kita diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala, dan Allah Subhanahu wa taala ridho kepada kita sehingga kita ini dijadikan oleh Allah Subhanahu wa taala sebagai umatnya baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Untuk kita mulai majlis kita ini dengan kita baca sholawat qasidah karangannya Al-Imam Al-Ghazali, yaitu qasidah Al-Munfarijah. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi kita baca sholawat qasidah ini kita niatkan untuk keselamatan guru-guru kita, para ulama, kemudian untuk santri-santri, masyarakat, khusus seluruh umat Islam di dunia, di Indonesia ini, dan juga umat Islam seluruh alam. Dan juga mudah-mudahan dengan sebab qasidah ini Allah Subhanahu wa taala berikan kelonggaran-kelonggaran kehidupan kita, keluarga kita, dan umat seluruh alam kita. Bismillahirrahmanirrahim. Asyiddatu awlad bil muhajir, ya Rabbi fa'ajjil bil faraji, wal anfusu amsat fi haradin, wa biyadika tafrijul haraji, hajat li du'aka khawatiruna, wal wailu la illam taiji, ya man awwattal fa'id adatika bil lumfil bahiji, aghliq jaddiqa wa shiddatahu, wa aftah ma sudda minal faraji, ujna li janabika naqsiduhu, wal anfusu fi awjil wahaji, wa ila ifdalika ya amali, ya dhai'atana illam na'uji, man lil malhufi siwaka yugis, aw lil muttarri siwaka naji, wa isa'atuna anta qata'ana amba bika hatta lam nahiji, falakam asin akhta wa rajaka abahtalahu ma minka naji, ya sayyidana ya khaliqana qad dhaqal abalu alal wadaji, wa ibaduka abhau fi alamin ma baina mukairimi wa syaji, wal ahsya sarat fi uraqin, wal a'yunu gharat bil lujadi, wal a'yunu sarat fi lujadin, ghasat fil mawji ma'al muhaji, wal azmatu zadat shiddatuha, ya azmatu allaki tanfariji, ji'naka biqalbin munkasiri, wa lisanin bisyaqwa najidi, wa bikhawfi zallati bi wajali, lakin birajaika muntahiji, fakam istashfa maz'umul dhanbi binashrir rahmati wal araji, wa bi'ayyi
والفرد أعم ولكن قد قلت دعوني فلنبتهج فبكل نبي نسأل يا رب الأرباب وكل نبي وبفضل الذكر وحكمته وبما قد أوضح من نهج وبسر الأحرف إذ وردت وبياء النور المنبلج وبسر أودع في بطن وبما في واء معزاج وبسر الباء ونقطتها من بسم الله ذي النهج وبقاف القهر وقوتها وبقهر القاهر للمهج وبمد الماء وإسارته وعموم النفع مع الزلد وبحر النار وعدتها وبسر الحرقة والنضج وبما طعمت من التطعيم وما درجت من الدرج يا طاهر يا ذا الشدة يا ذا البطش أغث يا ذا الفرج يا رب ظلمنا أنفسنا ومصيبتنا من حيث نجد يا رب خلقنا من عجل فلذلك ندعو باللجج يا رب وليس لنا جلد أنا والقلب على وهج يا رب عبيدك قد وفدوا يدعون بقلب منزعج يا رب ضعاف ليس لهم أحد يرجون لدى الحرج يا رب فصاع الألسن قد قدحوا في الشدة كالهمج السابق منا صار إذا يعلو يسبقه ذو العرج والحكمة ربي بالغة جلت عن حيف أو عوج والأمر إليك تدبره فأغثنا باللطف البهج وادرج في العفو إساءتنا والخيبة إن لم تندرج يا نفس وما لك من أحد إلا مولاك له فأجب وبه فلذك وبه فأذك ولباب مكارمه فلجب كي تنصلحي كي تنشرحي كي تنبسطي كي تبتهجي ويطيب مقامك مع نفر أضحوا في الهندس كالسرج وقول الله بما عهدوا من بيع الأنفس والمهج فهم الهادي وصحابته ذو الرتبة والحفظ الأرج قوم سكنوا الجرعاء وهم شرف الجرعاء ومنعرج جاءوا للقوم وذو
alaihi sallallahu ala marril ayyami ma'al hijaji wa ala siddiqi khalifatihi wa kadal faruqi wa kulli najib wa ala Utsman syahidin dari wa fafaqa ala daraji wa abil hasanaini ma'al auladi kadal azwaji wa kulli syahid ma malal malu wa alal halu wa sasari fid damani ya rabbi bihim wa bi alihim ajil bin nasri wa bil faraji ya rabbi bihim wa bi alihim ajil bin nasri wa bil faraji ya rabbi bihim wa bi alihim ajil bin nasri wa bil faraji waghfir ya rabbi linadimiha wa lahu raqqi a'la daraji waghfir ya rabbi lisami'iha wa lahu raqqi a'la daraji waghfir ya rabbi liqari'iha wa lahu raqqi a'la daraji واختم عملي بخواتمها لأكون غدا في الحشر نجيب وإذا بك ضاق الأمر فقل الشدة أودت بالمهجي يا رب فعجل بالفرج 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 يا رب فعجل بالفرج. Al-Fatihah. Kita akan meluruskan yang kemarin. Kitab Risalatul Mu'awanah. Jadi kitab Risalatul Mu'awanah ini adalah satu kitab yang telah dikarang oleh Al-Habib Abdullah bin Alawi Al-Haddad. Beliau ini yang sudah diceritakan kemarin bahwa ketika beliau umur 4 tahun beliau terkena satu penyakit yang menyebabkan pandangan matanya itu hilang. Jadi beliau ini buta di waktu kecil. Akan tetapi butanya beliau ini tidak memutus semangat beliau dalam mencari ilmu. Sehingga yang telah kita lihat sampai sekarang kitabnya subhanallah sudah ada di tangan kita masing-masing. Beliau ini walaupun beliau tidak bisa melihat, tapi beliau bisa mengarang beribu-ribu kitab. Dan uniknya beliau ini, kalau kita mengarang kitab, kita ini bisa melihat. Kalau kita mengarang kitab atau mau mencetak satu kitab, satu tulisan, maka kita akan tulis dulu. Selepas ditulis maka kita cek lagi, koreksi, mungkin ada yang salah atau enggak. Kemudian selepas itu kita kasih lagi kepada orang yang lebih ahlinya, suruh koreksi lagi. Akan tetapi kelebihan beliau ini, apa yang beliau ucap satu kali langsung ditulis, nggak ada lagi pengoreksian, nggak ada lagi. Kalau kita tulis dihapus lagi, berapa kali dihapus lagi. Tapi beliau, apa yang beliau ucap satu kali itulah yang ditulis.
Mata zahirnya beliau tidak bisa melihat, tapi mata batinnya beliau bisa melihat. Sehingga diceritakan bahwa ada seseorang, dia ini membaca karangan beliau. Ketika beliau membaca kitab-kitab beliau merasa heran, kok orang buta kok bisa ngarang kitab ini? Gak mungkin ini, pasti orangnya itu bisa melihat. Dia pun heran, sehingga datanglah kepada Habib Abdullah. Ketika waktu datang ke majelis beliau, dia pun dikasih jamu, dikasih minum kopi, dikasih kopi, dan dia mendapatkan dua cangkir kopi. Satu orang dapat dua cangkir kopi. Selepas itu ada lalat masuk ke gelas punya dia. Dia nggak tahu ada lalat di gelas dia. Akan tapi Habib Abdullah bukan beliau mengatakan kepada orang tadi, wahai saudaraku, kamu ambil lalat yang ada di dalam gelas kamu. Maka ketika dilihat ternyata ada lalat dalam gelas dia. Subhanallah. Ini Habib Abdullah, beliau nggak bisa melihat, tapi penglihatan batinnya beliau tetap hidup. Maka hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, bagaimana kita ini jangan hanya mengandalkan dohirnya saja. Yang sangat-sangat penting adalah bagaimana kita menghidupkan batin kita, yaitu qalbu kita, hati kita. Kita senantiasa amal kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita sholat, akan tetapi sholat kita ini sudah menjadikan hati kita sholat atau enggak? Kadang kita ini sholat tetapi hanya gerakan-gerakannya sholat saja, tetapi hati kita ini kemana-mana. Ini harus kita koreksi. Padahal makanan ruh kita, makanan kolbu kita adalah dengan amal agama, dan amal agama ini adalah hakikatnya kembalinya kepada yang batin, kepada ruh kita. Kalau jasad ini gerakan-gerakannya saja, tapi kalau hati kita gak tawajuh kepada Allah Subhanahu wa taala, bagaimana sholat kita akan diterima oleh Allah? Bayangkan saja kalau kita ini datang ke seorang presiden, contohnya datang ke presiden, kemudian duduk di depan presiden, kemudian kita malah tolak-toleh kemana-mana, diajak ngobrol malah dia ngomong yang lain, ngelantur kemana-mana. Kira-kira gimana itu, diterima atau enggak kita di depan presiden itu? Untung kita nggak ditabok aja, alhamdulillah. Bagaimana dengan sholat kita? Kita ini menghadap di depan Allah Subhanahu wa taala. Kelihatannya sholat kepada Allah Subhanahu wa taala, tapi hati kita masih membawa dunia. Hati kita masih ingat kepada dunia kita. Ini yang perlu kita koreksi dalam hati kita. Bismillahirrahmanirrahim. Kemarin sampai mana? Waja'alahu gitu. Itu Nabi Isa ala sa'il adyan. Bismillahirrahmanirrahim. Ala hadini amala kulli niyatin salihah wa kulli masyaitin al-kiram syuhudillah. Al-Fatihah. Wajalahu akrama khalqihi. Bismillahirrahmanirrahim. Waja'alahu, dan Allah telah menjadikan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akrama khalqihi, paling mulia-mulianya makhluknya Allah Subhanahu wa taala.
Wa ja'ala, dan Allah telah menjadikan ummatahu, umatnya baginda Nabi, khaira ummatin, sebaik-baiknya umat dibandingkan dengan umat-umat yang lain. Ukhrijat, yang telah dikeluarkan linnasi, untuk manusia. Yu'minuna, mereka beriman billahi, dengan Allah, wal yaumil akhir, dan hari akhir. Wa ya'muruna, dan mereka memerintahkan bil ma'rufi, dengan kebaikan. Wa yanhauna, dan mereka mencegah anil munkari, dari kemungkaran. Jadi Allah Subhanahu wa taala ini menjadikan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah termasuk makhluk yang paling mulia di antara makhluk-makhluknya Allah. Sehingga seumpama Allah Subhanahu wa taala tidak menciptakan baginda Nabi, maka Allah Subhanahu wa taala tidak akan menciptakan yang namanya dunia dan akhirat. Allah ciptakan surga dan neraka ini disebabkan karena Allah Subhanahu wa taala menciptakan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sehingga yang pertama kali diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala adalah nur baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka baginda Nabi adalah makhluk yang sangat mulia, yang sangat sempurna jasad maupun batin beliau. Muhammadun basyarun wa laysa kal basyari bal huwa yaqutu bainal hajari. Beliau ini adalah manusia, tapi manusia bukan seperti manusia seperti kita ini. Bahkan beliau ini adalah seperti yakut di antara kerikil-kerikil, saking mulianya. Ka'annaka khuliqta kama tasya, wahai baginda Nabi, engkau ini saking sempurnanya sehingga diciptakannya semampu kamu, saking sempurnanya. Mukanya muka yang sempurna, wajahnya wajah yang sempurna, tangannya tangan sempurna, kakinya juga kaki yang sempurna. Anta syamsun anta badrun. Subhanallah. Kalau kita melihat itu, kalau Nabi Yusuf kegantengannya ini, saking gantengnya beliau, ketika orang melihat wanita melihat beliau ini tertarik karena kegantengannya, melihat terus ingin memiliki. Akan tetapi baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ini, karena kegantengan beliau, kesempurnaan beliau, orang-orang ini tidak bisa melihat wajahnya baginda Nabi karena saking tingginya derajat beliau, gak kuat melihat wajah beliau. Saking ta'zimnya kepada beliau. Bahkan kalau beliau ini datang kepada satu majlis, satu tempat, kok tempat itu telah ditempati oleh baginda Nabi, beliau meninggalkan tempat itu, harumnya beliau ini masih ada terus sampai berhari-hari. Saking mulianya beliau. Ini baru jasadnya saja. Bagaimana kerisauan baginda, kecintaan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam kepada umatnya. Kita ini adalah termasuk umatnya baginda Nabi yang dirindukan oleh baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka kita buktikan kecintaan kita kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa yang telah kita korbankan untuk baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam? Kita buktikan dengan apa? Kita ini bisa menikmati, kita bisa sholat, menikmati fasilitas-fasilitas yang Allah telah berikan kepada kita. Ini disebabkan karena baginda Nabi Muhammad SAW. Kemudian waja'ala ummatahu khaira ummatin, umatnya baginda Nabi adalah umat yang terbaik dibandingkan daripada umat-umat yang lain. Karena nabinya nabi yang sangat mulia dibandingkan dengan nabi-nabi yang lain,
maka umatnya juga menjadi umat yang termulia dibandingkan dengan umat-umat yang lain. Sehingga surga ini diharamkan kepada nabi-nabi yang lain sebelum baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam memasukinya. Dan juga surga haram dimasuki oleh umat-umat yang lain kecuali setelah dimasuki oleh umatnya baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian ukhrijat linnas, di antara sebabnya umatnya baginda Nabi Muhammad SAW ini mempunyai derajat yang mulia dibandingkan umat yang lain adalah mempunyai suatu tugas yang sangat mulia. Ukhrijat linnas, yang dikeluarkan untuk manusia. Yu'minuna billah, mereka beriman kepada Allah, wal yaumil akhir, dan hari akhir. Wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar. Umatnya baginda Muhammad SAW ini mempunyai satu tugas yang mulia, yaitu mengajak kepada kebaikan dan mencegah kepada kemungkaran. Dan ini menggunakan fi'il mudhari yang artinya adalah istimrar, akan senantiasa terus. Umatnya baginda Nabi ini tidak akan semuanya sesat, gak akan. Mesti ada orang-orang yang taat kepada Allah. Tergantung kita ini mau atau enggaknya dijadikan umatnya baginda Nabi yang senantiasa mencegah